Sama akoi nangkevang abangke, alanglitum abangke party la song la APHLC party aphan lake klem kali. Komat along pen tangka chovandet lapuson alanglitum aphan lam kevan do. Laso aphuthak alam klar chipi ahe pu penang Facebook along ketok atum do. Laso aphuthak pini nangli pini paklar ingtung ma? Neli alangli pen ke lam klar kipi kangtungte athe abang lalo he. Lam klar kipi pusita Facebook mate social media chatai along neli ketok pen tok pamelo. Sita neli lam klar kipilo pulotangte party a president aphan rodampo alam abangke. Laso apotsi neli lam klar kipipe athe abangke neli si abikar don ta joilutlo. Athema neli lam klar kipilo pulotangte lake Kathar sar aphan ropo. Song angbong ke ingke chethak ko. Laso apotsi neli pingtungte laso ahut abangke. Non pidet pon ta. Non ke asong na sorplot lo mati. Non abangke kachiri neng thai si. Lasi alam voi abang lang pulo. Election kecheng thurdunpo pulo. Laso akoi kevan abangke lake BJP atum si latum aphan pen thurtoilo. Aphi abang thurthedetlo. Lata BJP atum si ketoi. Thurnei ta BJP si ketoi, thurnei ta BJP si ketoi. Kopi alam abang lote lake. Son pulotangte lake thurdet ta lam kilo, thurdet ta lam kilo lake. Klem athai si bedetlo. Kopilo klem lang lake. Lasi amut pi alam abangke koilong nangpo latum aphan jat le klem sita. Lahelo. Lapen election thurdundedet pen abangke kachoro pu ke lam ethe ta ave. Nangtum thurdundedetlo, mesenlo, non abangke sungjok pu abangke kachoro ke lam ethe ta ave. Nang kasorsa pu ta labang aplengset. Kachoro lamthe ta ave. Nang kachoro tu abang Congress a party a president akehai Ratan Engti. Hala abang nang kachoro tu. Chorolo bong. Nangtum lapuson a decision mesen ke-en thek pu hala alangli, alangphan ta pini labangso chatai pen chorolo. Dak song pen arat atum abangke lake avelo. Tangka vandet pulo, kopi aphanlo tangka vanji ke? Election thurdunri pu aphan ta BJP tangka nangpi ma? Mate thurdunri pu aphan ta tangka nangpipo. Labang rat chini nangkokpo. Jongsi BJP atum abangsi thurdunri noi pu tangka nangpirok, nangkerapdun pinaklo lake. APHLC aphan nangkerap pinaklo. BJP atum aning kehangji ke election thurdun pen pasiksakdun noi pusi aning hangpo mati. Ante non ke thurthedet ke ante kopilo te lake. Jurasi lake akoi ke lake pi abang aning pipo lake. Lapen nelitum kereng tangka thaptanglo la-an ke. Lahai angkur kave alam kejong an abang nelitum ahin pen lake chechak un thang alam ave. Lasi lapuson tangka kevan tangho son tangho pu lason akoi kevan abang ke lake. Pini labangso chatai pensi pulo, hala ke alam kevan atum masi alam angkur masi paklang ikthedet. Lahelo. Lapen election kethurdunji pu alamthe nelitum pen ke chepaklang no dak ma. Pini party achatai along MLA election aphrang aphrang itum nahok theklongji election thurpo pulo tangte, election nanglipo pulo tangte party itum notification pi. Non ke ticket kehang apor lo, komat masi ticket kehang kangtung ma, nangthon, application nangpinon. Non labangso asong along ke APHLC along abang ke lake avelo, J I Kathar sir avelo. Komat ne thur ingtung puta chepaklang thai avelo. Hala party president aning kehanglo te lake nangjonglok, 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 jonglok pulo ke. Dan avelo. Dak ke kachingvai ta avelo, kachingsai ta avelo, thang ta avelo. Pini ason alliance donang, chingvai nang pu a-meeting hang pame, atumi ason abang ke alliance dopo ningje-etlo. Atumi ason nang alliance dopo pu nang ningje-etlo, media athengno pulo tangte ante kopi donte pini ason ke kachingvai kehang nanglang ante ho. Jo lasi election aphrang aphrang alam ke keklang ke party a-ticket mat mat aphansi piji ma pu alam ke chingvaivedet. Kachingvai apor masi avedet. Lapen neli ta press conference hang, ta party along pasiksak nang pale press conference kehang kali laso ahut, MLA election ahut. Nangtum media atum masi chinilo, Kathar sir along kedam ahut, neli lam aphuthak arjudamlo ke. Alang ta thurji pu ning kehang do pusi chini, laso ahut nangli pilo puji pu nangtum arjulo ke media atum. Halaso kethak abang ke ne chini un-e pusi ko. Isi lo, ne chini un-e. Lapen hini abang ke laso group atum abang ke party along avelo puta ningje. Ante la-an ningje-et aphi ke ante party along song along avelo pu ningje ra aphi ke nelitum doklim nangpo mante. Lam ithe bak arju nangkoklo. Halaso tangte kaningje ke juno le ningje kali ke. J.I. Kathar akehai pen puthot kachepangsam thuji aphan mei phaphe putangte nelitum ahin pen thudun nangkok pusi pu kente. Ta nangphaphe he. Song me nangchok nangpu abang nanghang he nangphaphe. Seta nelitum methang jongjong pensi to non ephong abangke itum pekdet nang. Mate rat atum ta chetong lok ding ta non ephong thudundedet non pu nang pu ta do. Lasi rat alam arju masi thudundedet lo. Seta thudundedet ta thakthak yo. Non alangli rok abangke thudun thudet asonte pon nama thudundet lo. Athema thudundedet ta lam kedokok ke pichonghoi ponte. Tovar nangpekdun plot ta nangtum ning samsi pute kopi chonghoi ponte. Thudet ne mulo kente. Jo labang helo itum non ning ke-oi abangke. Jo lasi, mohet alangli kipu, laso tangka kevan pu alam ke dak masi jutkoklo lake.